Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫурхи ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, туссем. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ. Унпа пӗрлех ир пулсан кӑларӑм та сире тутлӑ ыйхӑпа сывпуллашса ҫӗнӗ куна пӗрле кӗтсе илме йыхравлать. Аван-и, Чӑваш Ен, ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ юлташсем, телевизор ҫумне ҫумарах лар, мӗншӗн тесен эпир сирӗнпе пӗрле пӗр сехет хушши пулӑпӑр, сирӗн кӑмӑлӑрсене яланхи пекех ҫӗклеме тӑрӑшӑпӑр. Ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланать. Апла пулсассӑн ҫӗнӗ ӗҫ эрнине яланхи пекех тухӑҫлӑ пуҫлама сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуракансем. Ку эрне пирӗн кӗскерех пулӗ, палӑртса хӑвармалла. Ӗнер ҫеҫ пирӗн пикесен, хӗрарӑмсен уявӗ пулчӗ-ҫке. Ҫавӑн пек, ҫавӑнпа та хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем, сире иртсе кайнӑ уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ытларах сире юрату, телей сунас килет. Сирӗн мӑшӑр яланах сире кун-ҫул илем эс кӑна тесе, яланхи пекех сире хавхаланса тӑтӑр тесе калас килет. Саша, пӗлейнӗ сӑнарӑм та уяв умӗн каччӑсем, арҫынсем чылайӑшӗ чечек ҫыххисемпе ҫапла урам тӑрӑх утаҫҫӗ, савнисене, юратнӑ амӑшӗсене пулин те, юратнӑ амӑшне, пикесене савӑнтарма васкаҫҫӗ. Мӗн тери кӑмӑллӑ чунра пулса кайрӗ, мӗншӗн-ха ҫакӑн пек уявсем ытларах мар-ши тесе шухӑшласа илтӗм. Чӑнах та, ун пек пӑхмашкӑн питӗ аван. Паллах ӗнтӗ, сана та чечек ҫыххи парнелерӗҫ-и? Паллах, парнелерӗҫ. Шӑпах ҫурхи уявра тюльпан чечеккисене кӑмӑллатӑп, ҫавӑнпа та тюльпан чечекӗсем мана ҫав тери савӑнтарчӗҫ. Эппин, эп ярса панӑ чечек ҫыххи сан патне ҫитрӗ. Эс ярса пани ҫитмерӗ, Саша. Ҫитмерӗ? Ҫук, ҫитмерӗ. Адресне тӗрӗс мар палӑртнӑ пулӗ эс. Ун пирки эпир кайран калаҫӑпӑр. Юрать. Мӗнех, туссем, паянхи ҫӗнӗ куна сирӗнпе пӗрле пуҫлаканӗсем вара эпир пулӑпӑр, Александр Арсентьев тата Юлия Адюкова. Сана та иртсе кайнӑ уявпала чун-чӗререн саламлатӑп. Тавтапуҫ, Саша. Вот паянхи сан мӗнле куҫсем ҫемек ҫуталаҫ, яланхи пекех сан куҫсем ҫемек ҫуталсах тӑччӑр. Тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн. Уявра ҫеҫ мар, кашни кунах ҫапларах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлама сунатпӑр эпир сире, тусӑмӑрсем. Мӗнех, кӑмӑлӑра ҫӗклеме эфира вара илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр, пӗрле вӑранатпӑр, пӗрле савӑнатпӑр. Юратсан хыт апачки черете, ҫулӑм евӗр вӗри туйӑмсем. Чуп тусан питӗ хӑвӑрт хӗрете, юратушӑн ҫунаҫ тутӑсем. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Юратсан канӑҫа ҫухататӑн, ыйхӑ ҫук ҫывӑрмастӑн ӗрчен. Юрату вӑл килет те сасартӑк, тыткӑнла чӗрене сисиччен. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Юратсан ҫамрӑкрах курӑнатӑн, ырӑ-ҫке чун савни ҫумӗнче. Ҫунатпа тӳпене тыткӑнлатӑн, савнӑ чух хитререх ҫут тӗнче. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Таштар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, Юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Пӗр-пӗрне чунӑмҫам юратаҫҫӗ, Ялташтар чун-чӗре те ялан. Юрату туйӑмсем вут-кӑвайҫи, Юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Юратсан ҫеҫ телейлӗ пулан. Чӑнах та ҫак сӑмахсем мӗн тери асамлӑ иккен вӗсем. Юратсан ҫеҫ, пӗр-пӗрне савсан ҫеҫ эпир хамӑра чӑнласах та телейлӗ туйма пултаратпӑр. Яланах чун-чӗре телейпе сирӗн тулли пултӑр. Мӗнех, тусӑмӑрсем, эсир те пӗр-пӗрне юратӑр, пӗр-пӗрне савӑр. Шӑпах ҫак ҫуркунне сирӗн ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗччӗр. Мӗнех, паян вара пуш уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ туссем. Паянхи кун мӗнлерех пулӑмсемпе халӑх асӗнче юлнӑ-ши? Эпир ҫавӑн пирки халӗ тӳрӗ эфирта сире паллаштарӑпӑр. Мӗнех, паян пӗтӗм тӗнчери диджейсен уявӗ иккен. Эппин, хамӑн юлташсене, ӗҫтешсене пурне те хӗрӳллӗ саламлас килет. Саламлатпӑр сире, диджейсене, кам юрӑпа тӗрлӗ калӑпӑр номерсем тума пултарнӑ ҫынсене хӗрӳллӗ салам. Музыка ӑстисене яланах саламлатпӑр эпир. Сирӗн ҫак техника яланах вӑл лайӑх ӗҫлетӗр, юсавлӑ пултӑр, халӑха савӑнтарма пулӑшса пытӑр. Ҫавӑн пек тата 1928 ҫулта Чӑваш Енри юханшыв транспорчӗн пӗрремӗш пӗрлешӗвӗ Сӑр юханшывӑн управленийӗ йӗркеленнӗ. 1942 ҫулта Полтавӑри чӑлха фабрикине Шупашкара куҫарма йышӑннӑ иккен. Ҫавӑн пек паянхи вӑл кун Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрики шутланать. 1985 ҫулта Етӗрне тӑрӑхӗнче Тури Ачак ялӗнче Аркадий Айдак пуҫарнипе Чӑваш хресчен хуҫалӑхӗн музейӗ уҫӑлнӑ. Ҫавӑн пек Аркадий Айдак творчествине питӗ эпир хисеплетпӗр. Паллах, унӑн мӑшӑрне те паянхи кун саламлас килет. Ҫапла, саламлатпӑр. 1989 ҫулта Чӗмпӗр облаҫӗнче чӑвашсен ҫутӗҫ пӗрлӗхӗ йӗркеленӗ. Паянхи кун вӑл Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗ шутланать. Ҫавӑн пек тата Чул хулара Чӑваш Ен халӑх артисчӗ Евгений Лезов ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче Анатри Кипекҫре культурологи, педагог, культуролог, педагог, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Алексей Иванов Эхвет ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗнех, паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене пурне те пурне те ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа хӑварас килет. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр пурне те. Саша пӗлетне ҫак тапхӑрта ҫуркунне яланах чӑваш халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ ҫеҫ мар, вырӑссем те пурте-пурте ҫӑварни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл тӗрӗссипе каласан палӑрать, ҫанталӑкӗ те тата та, тата та илемлӗрех, тата та ӑшӑрах пек туйӑнать. Эсӗ хӑвах иртнӗ эфирта кӑларнӑ-ха ӗнтӗ. Хӗллехи кунпала ҫу кунӗсем ҫын пек ҫапӑҫни калӑпӑр ӗнтӗ, вӑл палӑрать. Халь урамра чӑннипех те питӗ ҫав тери лӑпкӑ, ӑшӑ кун. Ырӑ йӑлана хальхи вӑхӑтра та упраса хӑварни савӑнтарать мана. Эпир те вӗт-ха ҫамрӑксем, аслӑ ӑрури ҫынсем пурте пӗрле ҫӑварни уявне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑн пек. Эсӗ вара хӑв ачалӑхра ҫак уява паллӑ тунӑ-и-ха? Мӗнле сан аса илӳсем ҫаплара? Аса илӳ авӑрне путмарӑн эсӗ халӗ? Ачалӑх, паллах, хисеплӗ юлташсем. Кашнин-ха пуянлӑхӗ, вӑл яланах асра юлать. Эпир ача чухне, паллах, питӗ урамра выляма юрататтӑмӑрччӗ, паллах ӗнтӗ. Ҫӑварни чупаттӑмӑрччӗ. Пирӗн аслӑ атьсем, аслӑрах атьсем ӗнтӗ, атте-анне лаша кӳлетчӗ те вара, эх, вара ҫавӑн пек купӑс каласа, вӗт-ха кашнин, мӗнле каламалла-ши, ҫавӑн пек ӑмӑрту евӗр пулнӑ ҫав уявсем. Вара ҫав лаш, ҫав лашасене питӗ илемлетсе ҫавӑн пек ӗнтӗ тӗрлӗ бантиксемпе ҫыхса, тӑррине вара колокольчик ҫыхатчӗ те, эх, вара урам-урампех ҫавӑн пек эпир чупаттӑмӑрччӗ. Купӑс каласа. Купӑс каласа питӗ хаваслӑ пулнӑ сирӗн уявсем, питӗ хаваслӑ иртнӗ. Пирӗн ялта тен эпӗ санран каярах ҫуралнипе, тен халӗ эпӗ ҫамрӑкрах пулнипе лашапа чупнине астумастӑп. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра ялсенче ҫак лаша та вӑл сахалланса юлать. Ун вырӑнне тимӗр лаша тетпӗр, мотоблок е тимӗр урӑхла. Пирӗн вӑхӑтра вара пӗр лашапа анчах мар, пӗр виҫӗ лаша та кӳлетчӗҫ. Вара ҫавна питӗ интереслӗччӗ пӑхма. Виҫӗ лаша таран кӳлеттӗмӗрччӗ. Анчах астӑватӑп-ха, шкулта, ҫавӑн пекех культура ҫурчӗнче икерчӗ ҫинине, хӗрсемпе, каччӑсемпе юрланине мӗн тери хаваслӑ пулнӑ. Аван. Аван. Мӗнех, пирӗн туссем те, телекуракансем те ҫак уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ пулӗ-ха ӗнтӗ, ирттереҫҫӗ пулӗ яланхи пекех анлӑ та хаваслӑ. Ялта хисер яланхи пекех хӑвӑр шухӑшӑрсене ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Палӑртса та хӑварас килет, чи хастар ҫыракана эпир парнепе те тивӗҫтерӗпӗр, парне вара Саша хальхинче. Пара. Ҫавӑн пек, ну, палӑртса хӑварас эппин. Мӗнле парне пулӗ-ха пирӗн? Ну, хисеплӗ юлташсем, мартӑн 12-мӗшӗнче сире пурне те трактор тӑвакансен культура керемӗне концерта йыхравлатпӑр. Концерчӗ камӑн пулнине каламастпӑр. Анчах та палӑртса хӑварас килет, пирӗн ҫав концерта каймалли пӗр билет сире валли парне пулать. Мартӑн 12-мӗшӗнче концерчӗ камӑн пулнине каламастӑп. Кӑвӑртлӑх пулӗ хальлӗхе. Анчах та эсир тавҫӑрса илме хӑвӑрах пултаратӑр. Ҫавӑн пек. Мӗнех, тӑсем хастар пулӑр, парнене тивӗҫме сиртен кашниех паян пултарать. Ҫавӑнпа та пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Сире ҫырусем ҫырма вӑхӑтне те паратпӑр. Унччен вара эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫура ҫук илемлӗ илсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Ҫулран ҫул мар, кунран кун илемленсе пыма сунатпӑр эпир сире, телекуракансем. Ку енӗпе вара эсир ҫуркуннерен те тӗслӗх илме пултаратӑр. Ҫуркунне еплерех чечекленсе пырать, эсир те ун пекех чечекленсе пырӑр. Ҫавӑн пек аван туссем тепӗр хут сире ыр-ир ҫеҫ сунатпӑр. Мӗнех, малалла кайнӑ май гороскоппа та паллаштарас килет, мӗншӗн тесен хӑшӗ-пӗри шӑпах гороскоп хӑҫан пулать-ши тесе кӗтсе ларать пуль. Гороскоппа вара эпир хамӑрах сире паллаштарӑпӑр. Мӗнех, сурӑхсем паян тахҫанах харкашнӑ юлташпа килӗштерме май тупаҫҫӗ. Паянхи кун эсир тинех пурнӑҫри пулӑмсем ҫине тӗрӗс куҫпа пӑхма пуҫлатӑр тет. Малла. Вӑкӑрсем. Вӑкӑрсем паян сирӗн таврари ҫынсем мӗн каланине итлеме тӑрӑшӑр. Тен, вӗсем каланӑ сӑмахсенче эсир хӑвӑра кирлине палӑртма пултаратӑр. Йӗкӗрешсен паян чунӗнче тунсӑх хуҫаланать. Кӑмӑла ҫӗклес тесен хаваслӑ юрӑсем итлеме тӑрӑшӑр. Халиччен ҫисе курман ҫимӗҫе тутанса пӑхӑр. Мӗншӗн вӑл халиччен ҫисе курман ҫимӗҫ? Пӗлместпӗр. Кашнийӗшӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ. Йӗкӗреш паллипе ҫуралнӑ кашни ҫын апла пулсассӑн паян эсир тунсӑх хуҫаланать пулсассӑн сирӗн чунра мӗнле те пулсассӑн тутлӑ ҫимӗҫ ҫисе пӑхӑр. Ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле каласассӑн пурне те ҫак сӑмахсене калас килет. Илем юрӑ тесе тата пире ҫине пӑхса кӑмӑлӑрсене ҫӗклеме тӑрӑшӑр. Малалла. Малалла. Раксем. Итлетӗп. Эсир Исрак? Эпӗ рак. А, ҫавӑн пек. Тимлӗн, тимлӗн пулӑр. Тимлӗн вулатӑп. Раксем, эсир паянхи кунччен хӑвӑр юрату туйӑмӗсене вӑрттӑнлӑхра тытнӑ пулсан, паян вӗсене савнине пӗлтерме питӗ лайӑх вӑхӑт. Мӗншӗн тесен черчен туйӑмсене хӑвӑрта тытма йывӑртарах. Ӑнлантӑм. Паллах, юрату чун-чӗрере хуҫалансан ӑна ҫав юратӑва палӑртас килет. Ҫавӑнпа та юлташсем, палӑртӑр, пӗлтерӗр. Юрать, ӑнлантӑмӑр. Арӑслансем нихӑҫан та паянхи пек укҫапа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парса курман. Паян сире кӑмӑллӑ тӗлпулу кӗтет. Калаҫу командировкӑна кайсан пулса иртес паллашу ҫинчен. Ҫавӑн пек. Хӗрсем. Хӗрсене паян канӑҫлӑ та лӑпкӑ кун кӗтет. Куна ҫемьери ҫынсемпе канса, выляса ирттеретӗр, ӗҫ ҫинчен сахалтарах шутлатӑр. Тарасасен паян кивҫен укҫа ҫывӑх тусӗнчен те илме юрамасть. Епле илес тесессӗн те хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Часах сире те укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫавӑн пек. Скорпионсем. Скорпионсен умне паян нумай хуравсӑр ыйту тухса тӑрать. Тӗрлӗ ӗҫлӗ хутсене тимлӗ вуласа тухмасӑр вӗсем ҫине алӑ ан пусӑр. Ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫма ӑнӑҫлӑ кун паян. Эппин, скорпионсем паян ӗҫе вырнаҫма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсен паян чылай ӗҫ туса ӗлкӗрес пулать. Ҫавна кура сире паян пур ӗҫ валли те вӑхӑт ҫитерме йывӑртарах пулать. Ҫавӑнпа та тӑвансенчен е юлташсенчен пулӑшу ыйтма ан вӑтанӑр. Ахальтен мар тӑван вӑл пулӑшать яланах, тӑван тӑвала тӑрать тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та скорпионсем паян йывӑрлӑх пулать пулсассӑн пӗр-пӗринчен пулӑшу ыйтма ан вӑтанӑр. Ҫавӑн пек. Ту качакисем. Ту качакисен кунӗ чиперех иртет. Суласа илӗҫ пуль ту качакисем. Ҫӑлтӑрсем сире тӳсӗмлӗрех пулма хушаҫҫӗ, мӗншӗн тесен нумай япала паян эсир шутласа хунӑ пек пулмасть. Шывтӑкансем паян хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурне те пурнӑҫлаймасса та пултараҫҫӗ. Сирӗнпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе паллашма май килӗ. Пӗлместӗп, эп хам шыв тӑкан пулнӑран ман шутпа паян мӗн палӑртса хунӑ япаласем веҫех пуласса шанас килет. Пулӑсем. Пулӑсем эсир тахҫантанпах пурнӑҫра мӗн те пулин кӑсӑкли шыратӑр. Ага, ҫӑлтӑрсем сире ҫавӑнпа та ытти ҫынсем мӗнпе интересленине сӑнама хушаҫҫӗ. Мӗнех, гороскоп паллипе мӗнле те пулсан паллӑпа ҫуралнӑ кашни ҫыннах ӑнӑҫу сунас килет паян. Ҫак гороскопсене итлесе эсир кашни ӗҫех паян ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртессе эпир чунтанах шанатпӑр. Малалла кайнӑ май вара сирӗн ҫырусемпе те паллашас килет. Ҫырусем чылайччӗ-ха. Эппин, Юля, паллаштарсам. Петя Ильин ҫырать. Салам, Юльӑпа Саша. Сана та салам сунатпӑр, сӑкалатпӑр. Сире ҫӑварни эрнипе саламлатӑп. Чи лайӑххи вӑл тӗрлӗ икерчӗпе варени ҫини. Катаччи чупатпӑр эпир, тет. Ах, ирех час килсе карӗ. Тутлӑ икерчӗ, тӗрлӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫпе. Тата? Татьяна ҫырать. Салам, Юлия тата Саша. Чи малтанах сире ҫӑварни ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Татьяна, сире те ҫӑварни ятпа саламлатпӑр. Пӗтӗм Чӑваш Ене хӗрӳллӗ салам калас килет. Сире пурне те ҫӑварни ҫитнӗ ячӗпеле чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫӑварни йӑли-йӗркисене чылай йӑл-йӗркисем чылай, ҫапах та хӑш-пӗрисене пурпӗр пӑхӑнма тӑрӑшатпӑр. Вӗсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл тутлӑран та тутлӑ икерчӗ ҫиесси. Ҫавӑн пекех май пур чух катаччи те чупатпӑр. Ҫапла пирӗн ялта ӗнер паллӑ уявпа тата Ҫӑварни эрни ҫитнӗ ятпа ялти пултаруллӑ ачасемпе аслисем концерт та лартса пачӗҫ. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Эпир те пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Малалла вара Елена ҫырнӑ ҫырӑва та вуласа парас килет. Ырӑ ир пултӑр пурне те тесе пуҫланӑ вӑл хӑйӗн ҫырӑвне. Салам, Юля тата Саша. Пирӗн ҫемьере ҫӑварнине яланах уявланӑ. Астӑватӑп-ха. Асанне йӑла-йӗркене асанне йӑла-йӗркене пӑхӑнса ир-ирех ҫунашкапа ярӑнма тухатчӗ. Ҫерҫи ури хуҫӑлтӑр тесе янрани халӗ те куҫ умӗнче. Ҫерҫи ури мӗншӗн хуҫӑлмалла-ши тата? тесе пуҫа вырнаҫмаҫҫӗ ҫак йӗркесем. Ӑнланман та мӗншӗн ҫавӑн пек каланине. Ҫӑварнире килте ир-ирех икерчӗ шӑрши сарӑлатчӗ. Ку апата анне халӗ те пӗҫерме ӳркенмест, час-часах пӗҫерет. Ҫӑварни йӑли-йӗркине эпир те пӑхӑнатпӑр. Малтанхи кун тата ҫак уява ӑсатса янӑ кун ҫӳхе икерчӗ пӗҫерме тӑрӑшатпӑр, тет Елена. Вот сӑмах май ман Юля сана ыйтса пӗлес килет. Эс икерчӗ пӗҫерме юрататӑн-и? Эпӗ икерчӗ пӗҫерме питӗ юрататӑп. Ҫӑварни уявӗнче ҫеҫ мар, ахаль ытти кунсенче те эпӗ яланах пӗҫеретӗп. Мӗншӗн тесессӗн чейпе икерчӗ ҫиме ҫав тери тутлӑ-ҫке тата Сӑлтавсӑрах ҫапла вӗт-ха ирех. Пылпа, сӑмахран, е варенипе. Ҫавӑн пек. Алина сӑвӑ ҫырса янӑ. Ир-ирех сӑвӑ ҫырма ӑста Алина. Ирхи салам, ҫурхи салам, туссем савса эп ӑсата. Уяв саламӗ пурсӑра, уяв сӑввийӗ эфирта. Ҫитсе килсессӗн ҫӑварне икерч ҫиер ҫӑвар тулли. Ача-пӑча, яшсем, хӗрсем, ваттийӗсем, вӗттийӗсем, лаша кӳлер те катаччи, чупар пӗрле иртен каҫчен. Умра илемлӗ ҫуркунне, сыв пул, сыв пул шап-шур хӗлле, тет Алина. Мӗн тери кӑмӑллӑ сирӗн ҫырусемпе паллашмашкӑн мӗнех, туссем, эпир сиртен хуравсем татах та кӗтетпӗр. Тен, кам сиртен хастартарах пулать, аса илтерсе хӑваратпӑр, эсир парнене те тивӗҫме пултаратӑр паян. Ҫавӑн пек сире валли мартӑн 12-мӗшӗнче концерта каймалли билет паратпӑр. Билет пулать. Мӗнех, тусӑмӑрсем, халӗ эпир кӗске тахта туса илӗпӗр, ун хыҫҫӑн кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ эфирта пулӗ. Сар хӗвелпе вӑранма, сывлӑм шывпе пит ҫума, эп вӗрентӗм аннерен. Кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшма, вӑрман касса ҫурт лартма, паллах, эпӗ аттерен. Эпӗ аттерен. Чӗвӗл-чӗвӗл калаҫма, чечек ҫыххи пуҫтарма эп вӗрентӗм йӑмӑкран. Пӗрне-пӗри ӑнланма, ытлашшине каҫарма, паллах, эпӗ пиччерен. Эпӗ пиччерен. Тӑвансене пуҫтарма, пӗрле пулсан савӑнма, эп вӗрентӗм аппаран. Хирӗҫ тӑрса юрлама, кӑштах хӗрсем ташлама, паллах, эпӗ Иснаран. Эпӗ Иснаран. Савни сана юратма, шанчӑклӑха упрама эп вӗрентӗм акӑшран. Аслисене хаклама, ватта-вӗтте пулӑшма. Паллах, эпӗ халӑхран. Эпӗ халӑхран. Эпӗ халӑхран. Тепӗр хутчен ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр туссем, аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан каларӑм, эсир те сенкер экран ҫывӑхӗнче пирӗнпе пӗрлех пултетпӗр. Аван туссем, сирӗнпе пӗрле Юлия Дюкова. Тата Александр Арсентьев шантарнӑ пекех пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитрӗ. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, сцена ӑсти, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Николай Алексеевич Дмитриев. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗр-ха эсир паян пирӗн тӗпеле? Мӗнле калас, ҫуралнӑ кун хыҫҫӑн темӗнле урӑх туйӑмсем Хӑвӑра мӗнле туятӑр? Мӗнле калас? Ҫав ҫуралнӑ кун. Ҫуралнӑ кун хыҫҫӑн савӑнмаллиех темех ҫук-ка. Ну, хама хам пӗр ҫулталӑк ватӑлнӑ пек туятӑп. Ӑшра туйӑмсем ҫамрӑкланнӑ пек, ну, пӗр-пӗрех ҫулсем хӑйӗннех тӑваҫҫӗ. Хӑть темӗн ту, шӑваҫҫӗ малаллах. Вӗсене ниепле те чараймастӑн. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, пурте калаҫҫӗ. Ирсерен спортпа чупмалла. Ҫавна кӑштах чупма пуҫларӑм та хама хам ҫамрӑкланнӑ пек туя пуҫларӑм. Малалла кайиччен пирӗн те сире иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа хӑварас килет. Ӑнӑҫусем сунатпӑр сире. Ҫулсем иртнишӗн кулянса ларма сӑлтав ан пултӑр, кашни самантпа, кашни кунпа киленсе пурӑнмалла пултӑрччӗ сирӗн. Ҫапла пултӑрччӗ тавах. Мӗнех, паянхи эфирта эпир сирӗн пултарулӑхпа тӗплӗнрех паллашас тетпӗр, сирӗн пултарулӑх ҫинчен калаҫас тетпӗр. Чи малтанах пӗлес килет, ыйтса пӗлес килет, хӑш районта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Ачаранах артист пулас ӗмӗт пулнӑ-и сирӗн? Эп Ҫӗмӗрле районӗнче Тарӑн ҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачаранах артист пулма шутламан пуль. Ун пек шутлама, мӗнле калас, пирӗн вӑхӑтра майӗ те пулман. Клубӗнче те нимӗнех те пулман ӗнтӗ. А купӑсне калама вара ачаранах вӗреннӗ. Купӑсне лайӑх калатӑп. Халь те ӗнтӗ тыткалатӑп хутран-ситрен. Кайран ҫав вуннӑмӗш классенче шкулта, хорта юрлаттӑмӑр. Кайран ташӑ вӗрентекен, ташӑ ӑсти килчӗ, унта ташлаттӑмӑр. Кайран ӗнтӗ район, шкулпа илсе ҫӳретчӗҫ хорпа. Кайран ӗнтӗ спектакль сыпӑкӗсем шкултах ларта пуҫларӗҫ, учительсем ӗнтӗ асӑрханӑ пуль, вӗсемпе пӗрле ҫав спектакльти хӑш-пӗр сыпӑксене выляттӑмӑрччӗ. Кайран вуннӑмӗш класс пӗтернӗ май Чӑваш академи театрӗнчен пирӗн пата спектакль килнӗччӗ «Алӑри кайӑк» ятлӑ. Вара ҫавӑнтан ӗнтӗ библиотекӑна кӗнӗ те Охотников Николай Иванович вӑл спектакльте ӗнтӗ пуҫланиччен хаҫат-журнал вулама кӗнӗ те ӗнтӗ пирӗн патра тет, ҫавӑнта академи театрӗнче мӗн тет, ҫамрӑк пултаруллӑ яшсемпе хӗрсене Мускава вӗренме суйласа илеҫҫӗ тет. Вара ӗнтӗ кайса пӑхмалла тесе шкулта экзаменсем парса пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑхӑчӗ пур, вара пирӗн енче кукка теҫҫӗ, кукка патне агрегат патне ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Унта кӑшт ӗҫленӗ хыҫҫӑн вара ҫак Анапӑртан ӗнтӗ халӑх пуҫтарнӑ театр патне. Хамӑр патри, хамӑр артистсем ӗнтӗ Виктор Родионов унта, Валериан Степанович Лебедев, Леонид Никонорович Родионов, Валерий Яковлев, Геннадий Терентьевич Терентьев хамӑр Чӑваш Республикинчи комисси йышӑнать. Вара ҫавӑнтан турсем теҫҫӗ. Пӗр кун пӗр тур пулать, суйласа ачасене кама илес килет, ҫавӑн пек кама илесшӗн, вӗсене хӑвараҫҫӗ. Вара ун чухне калатӑччӗ пире ӗнтӗ, кашни вырӑна 28 ача тесе пулнӑ вӑл вӑхӑтра. А эп шутланччӗ, кунта кӗрейместӗп. Мӗнле купӑсҫӑсем... 28 ҫынтан пӗрне суйласа илнӗ ун чухне. Аха, 28 ҫынтан. Вӑл вӑхӑтран ӗнтӗ артист пуласшӑн. Ҫуннӑ ҫынсем чылай пулнӑ. Халь вӑл сахал. Вара комисси мӗнлерех сире суйлар-ха? Малтан комисси кунтисем суйласа илчӗҫ те ултшарӑн кӗртеҫҫӗ. Ман телее, улт пилӗк хӗрача, улттӑмӗшӗ арҫын ача кӗтӗм те ӗнтӗ. Ухтер мучи Геннадий Терентьев, Терентьев калать. Вот, тет, джентльменран пуҫлар-ха, тет. Эс, тет, мӗнле районтан, мӗнле ялтан, ҫавӑнтан, ҫавӑнтан. Купӑс калама пӗлетӗн, тет. Купӑсӗ ҫавӑнта рояль ҫинче выртнӑ вӑл. Купӑс, баян, гитара, баян. Эп те пуринпе те калама пӗлеп, тет. Роялӗпе тет. А мӗн вӑл теп? Вӑл маншӑн ҫӗнӗллех пулнӑ. Вара ӗнтӗ купӑсне каласа кӑтартрӑм та хӑвӑр ялти пек калаҫӗҫ. А ведь купӑса яланах тытсассӑн ҫав Шоркин кӗввисене калас килет. А хӑвӑр ялти пек каласа кӑтарт-ха тет. Ну, хамӑр ялти пек каларӑм. Халь тет кала юрла тет, каласа юрласа патӑм. Халь кала юрла ташла тет. Мӗнле ачаранах салтак ӑсатса туй ташлаттарнӑ ҫынна йывӑр япалах мар вӑл. Юрать-ха ман телее йӗм-тип ҫурӑлса кайрӗ. Чарӑнтӑм вӑхӑтра. Кайран ӗнтӗ ҫав Мускав комиссийӗ килчӗ, Мускавран профессорсем. Вӗсем суйларӗҫ. Малтан нимех те мар пекчӗ. А, кӑларса илмесен илмеҫ, илмесен илмеҫ. Мӗн чухлӗ талантлӑ ачасемччӗ унта. Эпохӑн ҫынсем мӗнле ташлаҫҫӗ, мӗнле юрлаҫҫӗ, сассисем. Купӑсне тытаттӑмччӗ хамне вӑтаннипе калама хӑраттӑмччӗ. Мӗнле виртуозсем пурччӗ унта. Вара те мӗнле ташлаҫҫӗ, мӗнле юрлаҫҫӗ. Хама хам мӗскӗн ҫын пек пӑхса тӑрап. Вара Мускав комисси килсессӗн шел, хӗрачсем мӗнле йӗреҫҫӗ. Эп вара кӗтӗм те пӗр хӗрача мӗн те тӑна ҫухатса ӳкрӗ. Илер-ха ҫав хӗрачана ман вырӑна терӗм. Ну, шалккӑ пулса карӗ те, шел. Кайран вара пире юлашки турта илсе тухрӗҫ сцена ҫине. Хывӑнтараҫҫӗ те унта, вальс ташлаттараҫҫӗ, ӗнтӗ хуттарса пӑхтараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав фигурӑсене пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Вара ҫапла вӑрахӑн-вӑрахӑн уйӑх ҫур иртсе карӗ. Кӗнӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Вара пире 24 ачана, малтан 20 ача, ӑсатрӗҫ Мускава. Кайран тепӗр ҫур ҫултан тепӗр тӑватӑ ача илсе пычӗҫ. Вара 24-ӑн, ҫапла Мускавра 5 ҫул вӗренсе тухрӑмӑр. Паянхи кун эсир хӑвӑр ҫак ҫулпа кайнишӗн ӳкӗнместӗр-и? Калаҫса ларнӑ май, ӗлӗкхисене аса илнӗ май, пӗрре ҫавӑнта кайнӑ пулсан, ҫав пулнӑ пулсан, мӗнле ҫын пулаттӑмччӗ-ши эс тесе. Вӑл шухӑшсем пур, но ӳкӗнмелли нимӗн те ҫук. Творчествӑра ӗҫлекен ҫын, Саша, эс хӑвах пӗлен, мӗнле калас, ӗҫлемесӗр ниҫта та хӑвна лайӑх туймастӑн. Ӗҫӗ кал-кал пырсан, хӑвна шанан пулсан ҫав ӗҫре. Нимӗн иккӗленмелли те ҫук. Ман шутпа, творчествӑра ӗҫлекен ҫын вӑл хӑйӗн ӑшри туйӑмсене палӑртса пушшех телейлӗ ҫын пек туйӑнать, пулма пултарни курӑнать, туйӑнать. Унсӑрӑн ҫук ӗнтӗ, ӑшран, ӑшран тухмасассӑн сан сана, сана кам ӗненет? Хӑть юрӑҫсен, хӑть вӑл вылякан артистсен, ӑшран тухмасассӑн сана кам юраттӑр, кам сӗнтер? Интереслӗ вылямасассӑн, мӗнле калас, камит, е драма, е трагеди. Хӑвна кӑштах та пулсан памасассӑн. Чӑн пек. Апла пулсан эсӗ артист мар. Халӗ пӗтӗмӗшле каласассӑн, Николай Алексеевич, ҫамрӑксен театрӗнче миҫе ҫул вӑй хуратӑр, ӗҫлетӗр? Чӑннипе каласан... Миҫе ҫул ыйтрӗ ун хыҫ, унтанпа? Ой, ой, эп малтан Чӑваш академи театрӗнче ӗҫлесе 10 ҫула яхӑн. Кайран ҫамрӑксен театрне ӗнтӗ куҫнӑ. 27 ҫула яхӑн, 27 ҫула яхӑн ҫамрӑксен театрӗнче. Хамӑр сирӗн те каллех ыйту пулать. Мӗншӗн академи театрне пӑрахнӑ та унта куҫнӑ тесе. Мӗнле калас, ҫамрӑкланас килнӗ пулмалла. Тӗп хуравӗ ҫавӑнта. Мӗншӗн тесен пурте калаҫҫӗ, кайран калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Вот. Унта ведь хӑйсен театр зданийӗ пур. А вӗсен ведь нимӗн те ҫук. Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ хӑйсен зданийӗ нихҫан та пулман. Вот халь паянхи куна пур. Паянхи куна пур. Халь ӗнтӗ 4-5 ҫул эпир халь ак ҫак ҫӗнӗ Ҫеҫпӗл кинотеатр зданийӗнче ҫамрӑксен театрӗ вырнаҫса тӑрать. Вӑл килсӗр ҫӳрекен артистсене хӑйӗн килӗ тупӑнни мӗнле телей. Вот вӑл артистсен кӑмӑлӗ ҫине те сисӗнет, курӑнать. Хамӑр кил, хамӑр киле, хамӑр хуҫа. Артистсем те хӑйсене телейлӗ, телейлӗ туяҫҫӗ унта. Питӗ телейлӗ. Унсӑр пуҫне питӗ илемлӗ унта, сирӗн патӑрта. Питӗ лайӑх. Ҫак тӗп ремонт тунӑ хыҫҫӑн, ну, унти кунта пирӗн директор Елена Васильевна питӗ тӑрӑшрӗ. Унӑн компанийӗн те питӗ вӑйлӑ тӑрӑшрӗҫ. Пырса куракансем, чӑнах та, мӗнле хитре, мӗнле илемлӗ зданинче ӗҫлетӗр вӗт-ха теҫҫӗ. Вӑл кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Хамӑран те артистсене хамӑр сцена, икӗ сцена вӗт-ха. Пӗр сцена ҫинче ачасем валли вылясассӑн, теприне уже каҫ валли аслӑрах ӑру валли хатӗрлеҫ сцена. Кунта репетици, кунта репетици. Ниҫта та васка ҫук, никам та хӑваламасть. Вот халь филармонине эпир унта ӗҫлерӗмӗр малтан мӗне куҫарчӗҫ? ТК тракторостроителей. Ҫавӑнта ӗнтӗ керменне куҫарчӗҫ. Вот ҫавӑнта кӑткӑ пек хӗвӗшеҫҫӗ вӗсем. Никам валли вырӑн ҫук кунта, тӗрӗсси каласан. Тӑвӑр. Вот хӑйсен ҫурчӗ ҫукки мӗне пӗлтерет вӑл? Николай Алексеевич ҫавӑн пек ыйту ҫуралчӗ тӳре эфиртах. 23 ҫул хушши яхӑн ытлашшипех ӗҫлетӗр тесе каларӑр-ха ӗнтӗ. Миҫе рольсенче мӗнле рольсем пулнине астӑватӑр-ши халь эсир? Тата мӗнлерех рольсем паянхи куна та асра сирӗн? Канӑҫ паман рольсем пур-и? Роль пур пуль-ха. Е выляман рольсем калӑпӑр. Ҫавӑн пирки кӗскен ыйтса пӗлес сирӗнтен. Сан та шухӑшра, ӗмӗтре ҫав юрра юрласчӗ, ҫавна тӑвасчӗ, ҫав шухӑшра яланах пур. Унсӑрӑн ӗмӗтре, шухӑшра яланах пур. Ҫав роле выляс килетчӗ тесе кашни артистӑн пур. Эп ӑна 100 процентлӑ калама пултаратӑп. Унсӑрӑн артист пулаймастӑн. Хӑш-пӗр чухне кулятатӑн. Ах, ҫак роле мана парсан лайӑхчӗ, мана парсан лайӑхчӗ. Ҫок, иртсе каятчӗ. Ах, эп вылянӑ пулӑттӑм, эп вылянӑ пулӑттӑм тесе ӑшша мӗнтан. Кайран пӑхатӑн та, ҫынсем ӗҫленине куратӑн та, пӑхса ларатӑн. Вот пирӗн ӗнтӗ мӗн теҫ, спектакль сдачи теҫҫӗ, ҫавсенче пӑхса ларан та. Эп кунта ҫавӑн пек тунӑ пулӑттӑм, эп кунта ҫавӑн пек тунӑ пулӑттӑм. Вӑл та лайӑх тӑвать-ха. Ну, кунтан лайӑх тӑвать, тесе пӑхса ларан. Вӑл искусствӑра ҫавӑн пек пулмалла та. Пӗрне-пӗри ӑмсанса, пӑхса, вӗренсе пырса, вӗсенчен илмелли нумай пӑхса ларнӑ ҫын вӗренсе пыран. Мӗн ҫуккине, мӗн туманнине эс ӑшра туса пыран. Ыттине ӗнтӗ вӗсенчен вӗренсе пыран. Вӑл питӗ лайӑх япала. Ҫав тата санпа пӗрле дублер параҫҫӗ. Дублерпа тума ӗлӗкрех ҫукчӗ вӑл дублерсем. Ман сахал пулнӑ. Ҫав тепӗр артист ҫав сӑнарах санпа выляни ҫынсене пӑхап та питӗ нумай парать. Хӑвӑн йӑнӑшна айӑкран куран. Ӑҫта сана халӑх йышӑнать, ӑҫта сана йышӑнмасть. Вот ҫавӑн урлӑ эс сиссе пыран, ӑнланса, кайран тепӗр спектакльте уже урӑхла тӑван. Хушса пыран. Чӑнах та вӑл роль тӑвасси спектакль кӑларать та кашни куна ҫавӑн пек вылямастӑн вӗт спектакль вӑл спектакльтен спектакле ӳссе, ӳссе, ӳссе пымалла. Чӑннипе каласан ҫавӑн пек пулмалла. Вара вӑл гастроле тухса кайсассӑн уйрӑмах ҫав сисӗнет. Ӗлӗк икшер уйӑх гастрольте ҫӳренӗ. Вара спектакль тин кӑна пӗр уйӑхсенчен кашни кун ҫав спектакле хӑйӗн вырӑнне, хӑйӗн шайне ларса ҫитет. Ӑҫта пулмаллине, халӑх ӑҫта пулнине пӗлсех пыран. Ӑҫта вӗсем макӑрма пуҫлаҫ, пӗлсех тӑран. Вот, ытларах паран ҫав вырӑнта. Вӑл та пур. Вӑл артист ӗҫӗ, мӗн тӑвас тен. Чи асра юлнӑ роль сӑнарӗ мӗнлерех роль пулнӑ-ха вӑл сирӗн? Вӑл. Ҫамрӑксен театрӗнче Алексей Григорьевич Васильев Патӑрьел районӗнче пурӑнакан, ҫуралса ӳснӗскер, вӑл лартнӑччӗ Флорид Буляковӑн Пушкӑрт чӑвашӗн спектакльне «Карчӑксем качча каяҫҫӗ». Унта Абдулла рольне тунӑччӗ. Вот ҫав роль мана Килӗшрӗ. Питӗ килӗшнӗччӗ. Унта чӑнах та авторӗ те, вӑл тутар, пушкӑрт чӑвашӗ. Мӗне калас, пирӗн хальхи пӗччен пурӑнакан карчӑксемпе стариксем пирки ҫырнӑ. Вот халь ҫулсем иртнӗ май ҫавӑн пирки шутлан та ҫав роле. Эх, вот халь выляс килет. Халь ӑнланса ҫитсен пурнӑҫ иртсе пынӑ май. Авӑлча мӗн чухлӗ карчӑк-старик ачи-пӑчисем пӑхмаҫҫӗ. Дом ветерановсем теҫҫӗ, ветерансен ҫурчӗсем. Мӗн чухлӗ ҫавсене ҫав ҫӳресе куртӑм пуль-ха ӗнтӗ концертсемпе, спектакльсемпе ҫавӑнта каян та. Мӗнле вӗсем шанчӑкпа куҫра пӑхса лараҫ сан ҫине. Чӑн пек. Мӗнле вӗт-ха шалкӑ пулса каять. Вӗсем вӗт-ха ахальтен ҫавӑнта ырӑ пурнӑҫпа ҫавӑнта ҫитмен. Вот ҫак спектакль хальхи пурнӑҫ ҫинчен. Вот ролӗ те мана унта килӗшетчӗ. Пиллӗк хӗрарӑма пӗр старик ҫавӑрттарать общежитинче. Вӑл камит. Ну, камитех мар, вырӑсла каласан трагикомеди. Вӗсенче вара ӗнтӗ пушхире тухса каять те вӑл, пушхирте пӗчченех вилетӗп тет. Тӗрлӗ куракансем, ытларах куракансем сирӗн ҫинчен ҫапларах ҫырнине тӗл пултӑм интернетра. Эсир залра ларакан кашни ҫынна кулман ҫынна та култарма пултаратӑр тесе ҫырнӑччӗ унта. Вот мӗнре-ши сирӗн ҫак пултарулӑх вӑрттӑнлӑхӗ? Вӑл ялта пурӑннӑ чухне кашни ялта, кашни ҫӗртех интереслӗ стариксем пур. Вӗсем темӗн те пӗлеҫҫӗ, темӗн те каласа параҫҫӗ. Ҫавсене анчах хӑлхана чикмелле. Вӗсене итлесе, вӗренсе пынӑ япала анчах вӑл. Эп ҫынсенчен вӗренсе килеп те вӗсене сцена ҫине кӑларап. А ҫавӑнпа вӑл артист пурнӑҫӗ ҫынна сӑнанинче. Кашни характер пӗр пек пулма пултараймасть. Ҫын утти те урӑх, ҫын калаҫни те урӑх. Кашни сӑнар урӑхла калаҫать, урӑхла пӑхать, урӑхла кулать. Ҫавӑнпа та вӑл камитрен те халӑха култарас тени мар, халӑх хӑех кулать вӑл. Пӗре ҫаклатрӑн-тӑк, кулӑ мӗнӗ ҫине лартрӑн-тӑк, халӑх йышӑнать. Нумай спектакльсем чӑнах та ман ытларах сӑнарӗсем чӑнах та эсир каланӑ хыҫҫӑн ытларах сӑнарсем камитле сӑнарсем. Вылянӑ. Вылянӑ тата выляшӑн-ха тепӗр мӗнле калас пенсине кайиччен тесе. Халь пенсиччен ӗҫлемелӗх пайтах-ха ҫӗрене. Нумай мар тепӗр ик ҫул анчах. Вот халӑха култарас тесе мар, авторӗ мӗнле ҫырса парать, автор ҫырнине эс выляса илемлетсе кӑна пыран. Халӑх вӑл, мӗнле калас, эпир хӑш-пӗр чухне кӑштах ӗнтӗ халӑха, халӑх шайне чакарса пыратпӑр. Халӑх пирӗн халӑх питӗ ӑслӑ. Ахал, ахаль шӳт тунине йышӑнсах каймасть. Лайӑх шӳт тунине кӑна йышӑнать. Вара вот пӗрре ҫаклатрӑн ҫав кулӑ мӗнне. Апла пулсан спектакль тӑршшӗпех сана вӗсем йышӑнаҫҫӗ. Пӗрре ҫаклатрӑн, а пӗрре ҫаклатаймарӑн та халӑх тарчӗ-тӗк. Шавласа кӗрсе каять, ниепле те чараймастӑн. Ҫавӑнпа та спектакль пӗрле пуҫланать. Халӑха ҫавӑрса илтӗн-тӗк, маттур пулан, ҫавӑрса илеймен. Халӑх шавлать вӑл. Ӑнланмалла. Паянхи кун вара Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче мӗнле спектакль пулать-ха? Паян Николай Сидоров ҫырнӑ Ҫӗн мӑшӑрӑн ҫӗр кӗске, ӑна ҫамрӑк режиссер Дмитрий Петров лартрӗ. Ҫак пандемия пирки эпир ӑна ӗҫлеме пуҫланӑччӗ, кӑларса пӗтереймерӗмӗр. Кайран ҫак чир сӗвӗрӗле пуҫласассӑн кӑлартӑмӑр. Пӗрре кӑна выляса халӑх ҫинче, пӗрре иккӗ. Халь ӗнтӗ паянхи кун вӑл премьера шутланать. Паян ӗнтӗ юбилей каҫӗ пулать. Ҫавӑнта сире тархасшӑн пырса курма сӗнетӗп. Унта эппин эсир паян вылятӑр. Ашшӗ сӑнарӗнче эпӗ пулатӑп. Ну, эппин панах курса курӑпӑр. Миҫе сехетре пуҫланать-ха вӑл? Улт каҫхине улттӑ ҫурта, малтан ӗнтӗ кӑштах саламлаҫҫӗ, кайран вара тӳрех спектакльне пуҫлатпӑр. Мӗнех, тӗллӗ куракансем эпир сире пурне те ҫак спектакле кайса курма йыхравлатпӑр, паянхи каҫа усӑллӑ ирттерме сунатпӑр. Мӗнех, сирӗнпе калаҫмалли вӑхӑт та пирӗн эфир вӑхӑчӗ те вӗҫленсе пырать. Сирӗн пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Театра ҫӳрӗр. Театр вӑл, мӗнле калас, пурӑнма пулӑшать. Хуйхӑ-суйха мантарать. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра ҫак чир-чӗрсем пулнӑ вӑхӑтра халӑх ытлашши ҫӳреймерӗ. Асӑрхатӑп та, театра туртӑнакан халӑх шучӗ тата йышланчӗ. Тавах сире, пирӗн пата пырсах ҫӳрӗр. Ман хамӑн ӗнчен те сире чун-чӗререн салмас килет, ҫуралнӑ кун ачипеле. Ну, сирӗн ҫине пӑхсассӑн 60 ҫул тесе тем тесен те ман шутпа калама май ҫук. 55. Чи нумай 55. Ҫавӑн пек чи нумай 55. Тавах, Саша. Творчествора сире ӑнӑҫу. Эсир хӑвӑрах калар-ха ӗнтӗ, купӑспа, баянпа яланах ҫынсене хавхалантарма тӑрӑшӑр. Вот хӑвӑрӑн творчествора паллах ӗнтӗ. Тата, тата, тата сывлӑх сире. Чун-чӗререн саламлатпӑр сире тӳр эфирта. Тавах. Телейлӗ пулӑр. Тавтапуҫ паянхи кун пирӗн тӗпере ҫитме май тупнӑшӑн те тав сӑмахӗ сире каласа хӑварас килет. Хӑвӑра тав, мана ҫакӑн пек чӗннӗшӗн. Мӗнех, кӑларӑма малалла тӑснӑ май Саша пирӗн пӗтӗмлетӳ те тумалла. Тата кунта ҫав тери нумай ҫыру килсе ҫитнӗ. Халех паллаштарар-ха ҫак ҫырусемпе. Лена пирӗн патне саламлӑ ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ юлташсем. Ҫӑварнине, ҫӑварнире ҫынсем ҫуркуннене кӗтсе илсе хӗллене ӑсатса яраҫҫӗ. Яланхи пек ҫав кун икерчӗ пӗҫереҫҫӗ, эпир те ҫак эрнене пӑсмастпӑр. Эрнипех икерчӗпе сӑйланатпӑр. Пирӗн ялта яланах катаччи чупнӑ. Кӑҫал кӑшӑл чире чире пула тухман уява килтех ирттерме тивет. Ангелина ҫырнӑ. Ирхи салам сире, Юля тата Саша. Ҫӑварни уявӗпе чи малтанах саламлатӑп. Пирӗн Шурут тӑрӑхӗнче ку уяв питӗ анлӑ та шавлӑ иртет. Шурут салинче пилӗк ялта ялтан ватти те вӗтти пуҫтарӑнать. Ташӑ, юрӑ ӑстисем сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Шкул ачисем сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Асаннесем, кукамайсем тата аннесем тутлӑ икерчӗ пӗҫерсе килеҫҫӗ. Тутлӑ уяв пынӑ вӑхӑтра шӳрпе лартса ярса пӗҫереҫҫӗ. Сӑмаварӗнчен чейӗ вара ой, мӗн тери тутлӑ. Шурут Нурӑс ялӗ виҫӗ урхамах лаша кӳлсе тухать. Ку ӗҫре манӑн атте Пыркин Александр Геннадьевич питӗ тӑрӑшать. Эпир те шӑллӑмпа пулӑшма тӑрӑшатпӑр, лашасене хитрелететпӗр. Унсӑр пуҫне спорт вӑййисем те пур. Хӗрсен хушшинче иртекен волейбол турнирӗ, алӑ вӑйӗ виҫесси, гиря йӑтасси, вӗрен туртасси. Чӑннипех те пирӗн патӑмӑрта чӑн-чӑн ҫӑварни пулӗ тетӗп, тет Ангелина. Вот ку ҫӑварни тӗк ҫӑварни. Илья та ҫырса пӗлтернӗ. Илья та ҫырса янӑ. Ырӑ ир Саша тата Юля. Эпир ҫӑварни йӗркине пӑхӑнатпӑр. Эпир ҫӑварнинче лашасене илемлететпӗр. Лашапа катаччи чупатпӑр, юрласа, вӑй, юрӑ юрласа вӑйӑсем ирттеретпӗр. Вӗри чей икерчӗпе ҫиетпӗр, юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Эпир пӗр эрне хушши икерчӗ ҫиетпӗр. Спонсорсем парнесемпе ҫӑварнинче савӑнтараҫҫӗ. Уяв ячӗпе тет. Питӗ кӑмӑллӑ ҫырусене вулама. Саша, пӗтӗмлетӳ туса билет хуҫине те тупмалла пирӗн. Пӗтӗмлетӳ туса... Хӑш комментарий ытларах килӗшрӗ-ха сана? Хӑш ҫыру кӑмӑла кайрӗ? Юля, сана шанатӑп, ман телефон ларчӗ. Апла пулсан сана телефонне тыттаратӑп та Ҫавӑнта чи вӑрӑм комментарий ҫыраканӗ кам пулчӗ-ха вӑл? Питӗ, Ангелина пулчӗ. Питӗ тӗплӗн ҫырса палӑртнӑ мӗнле унта Ангелина. Ангелина, сире саламлатпӑр. Ну, пӗтӗмӗшле каласассӑн, паллах, пурне те, хисеплӗ юлташсем, ҫӑварни кунӗ ячӗпе сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Палӑртса хӑварас килет, мартӑн вуниккӗмӗшӗнче питӗ интереслӗ концерт пулать. Концерчӗ кам пулнине эпир каламастпӑр. Хӑвӑрах ӑнланса илӗр. Ангелина, сире саламлатпӑр. Концерта каймалли пӗр билет. Билетпа тивӗҫтеретпӗр эпир сире, Ангелина. Каларӑм хыҫҫӑн пирӗнпе ҫыхӑнма ыйтатпӑр. Мӗнех, тусӑмӑрсем, сире пурне те ҫӑварни уявӗ ячӗпе саламласа хӑварас килет. Эрне тӑрӑшшӗпех сире икерчӗ ҫиме сунатпӑр, туссем. Мӗнех, паянхи кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫитрӗ. Ҫӗнӗ куна эпир сирӗнпе пӗрле пуҫлаканӗсем пултӑмӑр. Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова. Туссем, чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.